E il seme dell'amore entrò in tante case e sbocciarono 43 fiori. Quinta A. Algeri Giada Maria, Carruolo Francesco, Cianci Francesco, Cupone Elvira, De Tommaso Domenico Pio, Ferrari Maria Luna, Foti Valentina, Frascino Mario, Iaconiani Antonio Pio, Iannini Federica, Lecadito Giovanna Rita, Manna Alessia, Marchiano Salvatore, Marino Luca, Molinaro Antonio Cosimo, Novelli Gianluca Pio, Pellicano Samuele, Pisarro Giorgia, Pisarro Giovanna, Scorza Vittorio Emanuele, Sposato Giorgio, Sciumischi Valeria e Zincone Mirko. Quinta B. Quinta B. Alessio Rosina, Alimena Andrea Lorenzo, Ameruso Viviana Pia, Azinari Simone, Cambilongo Anna, Garrozzino Vincenzo, Carta Cristian, Cecio Serena, Cimino Carmen Chiara, Ferraro Alessandra Pia, La Regina Ferdinando, Lupinare Angiolino, Micelli Ester, Ingrone Alessandro Luciano, Misurelli Rosario, Mosca Mattia, Blacco Rosario, Trimarchi Pietro, Vaccaro Emanuele, Zingone Luciano Pio.